100 ceirs hefo bris ydyn ni'n gallu plannu blodau tyfu. Ie, mae'r manteision o fod tu allan yn ddiddiwedd. Da ni gyd yn ewa fod tu allan. Da ni'n dysgu hefo'r plant. Dydy bob dim yn digwyddo bob tro. Mae yna lot o waith tîm lle da ni'n dibynnu ar yn gilydd i gadw'r project i fynd. Fe Pius. A da ni yn anhein i nhw sebe. A mae heion yn gallu dweud nhw mynafio nhw. Yndi, mae nhw'n fynd rownd efo. Fatha chi ddech, fatha chi pen i electric. Ie. Ond mae'n ddim electric. Ond mae'n ddim electric. Mae yr cysylltiad rhwng garddio a'r cwricwlwm newydd, da ni'n gweld bod dim. Da ni'n gwneud yn yr ardd yn plethu, yn enwedig efo'r pedwar diben. Mae'r plant yn magu hyder, maen nhw yn sylwi yn ei gallu hunan a fod tu allan. Hyd yn oed y plant tawel, swil yn magu hyder ac yn mwynhau bod tu allan. Mae mentro yn rhan ohono fo, mentro i blannu ac i drio rhywbeth newydd a hefyd mentro i flasu'r bwydydd wedyn. Da ni'n gweld bod plant cawer bod parod i drio gwydydd maen nhw wedi dyfu hunan. Mae jyst yr cysylltiad maen nhw'n gwneud efo bod tu allan. Maen nhw'n teimlo balchder o ardd yr ysgol a'i bro a'i hangach wedyn. Da ni'n gobeithio bod nhw'n meithrin y sgiliau yma yn y plant a bod nhw'n rhywbeth fedra nhw fynd hefo nhw o'r ysgol a bod o'n gwbl materol iddyn nhw fod yn tyfu ac yn plannu eu llysiau hunan yn y dyfodol.